Мехкашка яьлча ца тешар ду. Мел Луиза, Дала тӀаьхье беркате йойла хьан бераш, Дала аьтто бойла церан. Шайн ма-хиллара барт цхьаъ бойла, Дала муьтӀахь бойла иза. Хьан бӀаьргаш сайн дагале, къуса даг чу хьо воссале, сан кийрахь ца хилла ягна и безам цӀе. Ахь безамца сан дагна тешам белла, хьо везарна и къинчарна ас ца делла, ойла хьоьца яла дома, хьан безам ярзаш дола, хьо сан дагна цхьа а хьоме, цхьа а хилла вац. Хьан амат бӀаьргашна дуьхьал а хӀиттош, ас леху жималлехь сайн дайна иза. Со безам хьегнехь хийла, сан тийсам ца яхнехь хийла, амма и хӀинца хьоьгахь суна-м схьакарий. Хуьйцур вац дуьненах, бахамах ас хьо, хьан сий деш ехар ю даима со. Хьо везна бӀаьргаш дицдеш, ахь нагахь кхечу йоӀа, безамах сан ойла хийцахь, лур дац сан даго. Ахь безамца сан дагна тешам белла, хьо везарна и къинчарна ас ца делла, ойла хьоьца яла дома, хьан безам ярзаш дола, хьо сан дагна цхьа а хьоме, цхьа а хилла вац. Ахь безамца сан дагна тешам белла, хьо везарна и къинчарна ас ца делла, ойла хьоьца яла дома, хьан безам ярзаш дола, хьо сан дагна цхьа а хьоме, цхьа а хилла вац. ХӀара сан шолгӀа внучка ю, Мария ю. Дала декъал йойла, везан Дела. ХӀокху хӀара сан дика йоӀ со гина а яц, я хир а яц. АллахӀ Дала беркате дойла кхуьнан дахар. Дала ирс долуш йойла иза, АллахӀ. Тхо цхьа чӀогӀа хаза хан цхьаьна йоккхуш доккхуш дара тхо массанхьа а, самукъадолчохь хӀара ца хилча, дош ца хеташ, иштта дукха езаш ю тхуна хӀара Тамила. Дала декъал нана йойла кхунах. Дала ша царна муьтӀахь доьзалхо йойла кхунах. ТӀаьхье беркате йойла. Безам, дахарехь хьоьх Ӏаьднарг хир вуйла те. Хьан бӀаьргаш сайн дагале, къуса даг чу хьо воссале, сан кийрахь ца хилла ягна и безам цӀе. Ахь безамца сан дагна тешам белла, хьо везарна и къинчарна ас ца делла, ойла хьоьца яла дома, хьан безам ярзаш дола, хьо сан дагна цхьа а хьоме, цхьа а хилла вац. Хьан амат бӀаьргашна дуьхьал а хӀиттош, ас леху жималлехь сайн дайна иза. Со безам хьегнехь хийла, сан тийсам ца яхнехь хийла, амма и хӀинца хьоьгахь суна-м схьакарий. Хуьйцур вац дуьненах, бахамах ас хьо, хьан сий деш ехар ю даима со. Хьо везна бӀаьргаш дицдеш, ахь нагахь кхечу йоӀа, безам Безамах са ойла хийцахь, лур дац сан даго. Ахь безамца сан дагна тешам белла, хьо везарна и кхечарна ас ца делла. Ойла хьоьца яла дома, хьан безам ярташ дола, хьо сан дагна цхьа а хьоме, цхьа а хилла вац. Ахь безамца сан дагна тешам белла, хьо везарна и кхечарна ас ца делла. Ойла хьоьца яла дома, хьан безам ярташ дола, хьо сан дагна цхьа а хьоме, цхьа а хилла вац. Дуьнен чохь дог дело хӀумма дац моьттуш, безамах ца тешаш леллера со. Ассаламу алайкум, салам аша бушуг лерина Ӏайша мас гӀовш. Вай тхан гӀовш бетта Гайсаева Юзда, хӀера цхьаъ кешнаш баллалц хӀоттийча тойнехь. Кху тойна ший да ву, да мукъа. Цуьнан кӀира бу кху тойна мукъа. Цу мукъа берзинчу агӀор доьрзур долуш ду вай той. Цундела вай коьрта Ӏалаш вай. Дала вай беллачу кхетамаца кху тойн низам, вай дайша сий деш лардина оьзда хилла дозанашкахь латтор. Ваьш дастарца кху дине ялац, йиша хьоме кхиъна ваьа, тахана Делан къурбан шун нус хилла, шу хӀусаман чуьйш шу Дала ма. Иман беркатахь йолу хӀинца лерина Ӏайша вай схьагулдо сурт, кху дийна уггар хаза, деза сурт ду. Гучуьрчу ю Гайсаева нус. Хьан амат бӀаьргашна дуьхьал а хӀиттош, ас лехуш жималлехь сай дайна иза. Со безам хьегнехь хийла, сан тийсам ца яхнехь хийла, амма и хӀинца хьоьгахь суна-м схьакарий. Хуьйцур вац дуьненах, бахамах ас хьо, хьан сий деш ехар ю даима со. Хьо везна бӀаьргаш дицдеш, ахь нагахь кхечу йоӀа, безамах са ойла хийцахь, лур дац сан даго. Ахь безамца сан дагна тешам белла, хьо везарна и кхечарна ас ца делла. Ойла хьоьца яла дома, хьан безам ярташ дола, хьо сан дагна цхьа а хьоме, цхьа а хилла вац. Массеран а де дика дойла, Дала тӀаьхье беркате а йойла. Тахана со сайн вуно чӀогӀа дукха безаш болчу марзхошин свадьбехь ю, ну, я могу сказать, тахана сайн свадьбехь ю, потому что это моя семья. Оцу висха волчу Дала ша хӀокху тхуна тахана тӀееана йоӀ а, со санна, сан санна доггах хӀара шен семья а хеташ, дӀайолалла пурам лойла цунна АллахӀ Дала ша, ийман долуш ю бохуш, юьйцуш хаьржина ялийна ю и йоӀ. Но Дала мукъалахь, оха дӀакховдийна некъ дӀаэца цунна хьекъал хилчарна а и хир ду аьлла хета суна. Дала мукъалахь, тхай ма хуьлу цунна дӀакховдо а хьовсур ду, тхо даккхий долу несаре дуьйцу ас. ТӀаккха хӀокхарца дукха хала лела ца веза. ХӀунда аьлча баккхийчара дечуьнга хьаьжча, хьожа а хьожуш, цунна тӀехь кхочуш дӀалеллачарна. Одним словом, Дала барт цхьаъ бойла, Дала декъал йойла иза, Дала тӀаьхье беркате йойла оцу гӀуллакхе.